Tallinna linnatänavad ja hoovid on saanud juurde poolsada uut väikest ämbriaiakest erinevate lillede, maasikate ja maitsetaimedega. Ning seda tänu Kassisaba seltsi korraldatud ämbriaedade valmistamise töötoale, millest võtsid osa kümned pealinna kortermajade elanikud. Et selle asja eesmärk on see, et nii-öelda kortermajades elavad inimesed teevad endale sellised pangeaiad, need lähevad tänavapoolsete uste juurde, tekitame rohealasid ja sellepärast olemegi tulnud, et mina olen ka korteri elanik, aga tahaks vahepeal näpud mulda panna ja see on väga hea võimalus seda teha. Kogenud istutajad juhendasid koha peal uusi tulijaid ning muide, kuna taimeämber on mõeldud kestma suvehooaja lõpuni, siis võib aednike sõnul ühte ämbrisse panna julgelt kokku rohkelt erinevaid taimi nii palju kui hing ihkab. Ma nuusutan korraks, kas on, jah, tundub, et on pune, siis täiesti vabalt võib panna tomatit. Meil siin mõnel proual oli eelmise aastal tänaval tomatitaim oli ämbris, tomat oli külge, et ka selline põnev vaheldus lilledele. Siin on melissi, siin on näiteks ilusate lehtedega salvei, selline, mida saab kasutada nii maitsetaimeks kui tee tegemiseks. Siin verevoblikas näiteks, ka sellised põnevad lehed, kõlbab ka süüa. No basiilik on kõigile kindlasti tuttav, hea lõhnaja, mõnus ka toidutaimena. Lisaks aiaämbritele on Kassisaba selts käivitamas ka uudsed kogukonnaedade võrgustiku, mis tähendab, et kohalikud aiaomanikud linnas saavad kutsuda külla Kassisaba elanike ning korraldada veel ühiseid töötubasid ja koosviibimisi roheluse keskel.